Si ibu ini lagi sakit, tangannya lagi ditransfusi darah, anaknya selalu nemenin ibunya dan udah bertahun-tahun sampai dia udah dewasa, ibunya udah tua dan masih menjalani transfusi darah. Saat itu dia juga ngasih sebuah kotak sebelum akhirnya si ibu pergi untuk selamanya. Pas kotaknya dibuka, ternyata dia baru tahu kalau dia selama ini punya adik perempuan, tapi mereka tuh di satu tubuh gitu. Dan pas si cowok buka mesin itu, ternyata kepala adiknya masih ada di dalam. Selama ini si adik di sana tanpa sepengetahuannya, si adik masih hidup dan memang selalu membutuhkan darah. Jadi selama ini ibunya tuh donorin darah. Selama ini si cowok mengira kalau ibunya yang butuh donor darah, dan sekarang giliran si kakak yang ngedonorin darahnya.